Mau bikin spaghetti, pakai spaghetti angel hair. Ambil 2 genggam aja ya angel hairnya, terus direbus sampai matang al dente. Nggak usah, maksudnya al dente itu kalau digigit kita masih kerasa agak keras, jangan terlalu lembek ya. Kalau udah matang spagettinya ditaruh dulu ya di wadah. Oh my god. Belum kebeli tripod, nggak modal. Karena aku mau tumis bumbunya, pakai minyak zaitun, bawang bombaynya udah dipotong-potong biar cepet gitu. Wah, terus sama baceman bawang putih ya. Ini aku bacemannya pakai minyak kelapa, jadi bawang putih dipotong kecil, terus direndam pakai minyak kelapa, ditaruh aja di tempat kaca gitu, ada tutupnya ya guys. Aku pakai panci ini lagi bekas rebusan tadi supaya hemat tempat aja. Terus masukin daging bebas, aku pakai daging sapi ya. Aku freezer biar hemat gitu. Kan kalau beli di supermarket kan lumayan banyak ya, bisa kita bagi-bagi, kita simpan di freezer biar awet. Sih harusnya emang tadi malam aku turunin dulu ya dari freezer ke bawah, tapi aku baru kepengen makan sisanya tadi subuh. Lapar you know. Masak terus ya guys sampai dagingnya matang. Dagingnya udah mateng ya, terus kita tambahin, terserah sih mau merek apa. Kalau aku pakai yang udah jadi bolognese, tambahin aja lumayan banyak.
dulu. Kalau ada yang kurang tambahin garam. Udah pas guys. Itulah enaknya beli bumbu instan, nggak usah ditambahin apa-apaan lagi. Oke, udah matang. Kita taruh di atas spaghetti yang tadi. Oke, ini dia spaghetti angel hair with bolognese sauce. Cepet dan kenyang dan sehat dan hemat dan sebagainya. Oke, terima kasih, selamat makan. Kalau aku sih sekarang ini sarapan ya. Selamat sarapan, selamat breakfast, have a good weekend. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.